киэһэнэн истиҥ сэһэргэһиини сэргээн көрөөччүлэр уонна сэҥээрээччилэр. Бүгүҥҥү муус устардааҕы истиҥ сэһэргэһии биһиэхэ ыалдьыттыаҕа. Килбик кийиит кыыс Наташа Антоева. Кини фотографиянан наһаа утумнаахтык дьарыктанар. Бэйэтэ уруһуйдьут. Көрөргө курдук уран тарбахтаах бу уус диибин. Оннуттан тапталлаах кэргэн, икки уоллаах кыыс эйэҕэс ийэтэ. Дьэ, Наташа, сэһэргэһиэххэ. Үтүө киэһэ буоллун. Үтүө киэһэнэн. Дьэ. Сиэр быһыытынан оттон бастакы боппуруоһум диэн кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный, дьиэ кэргэнин туһунан баһаалыста билиһиннэр уонна оттон кинилэр туох идэлээхтэрий, ханна-ханна олохсуйан ыал буолан олороллоруй? Мин Наташа Антоева диэммин. Хантаар сылдьаҕын диэтэххинэ, Хантаартан төрүттээхпин. Дьоннорум бары хантаардар. Маамам Элгээйиттэн сылдьар, онтон паапам Аллаҥа диэн дэриэбинэттэн. Хунтаарда Хунтаарга, аһаа, бары хунтаардар. Ийэм дьонноро үксүн тугунан эһээтинэн биллэр. Мин хос эһээм буолар. Семен Семенович Яковлев диэн. Кини республика буоһах иһэрин үрдүтүнэн бастакы иглоукалыватель быраас буолар. Манна саха иһэригэр кини бастаан аҕалбыта. Онтон кини маамам ийэтэ уонна аҕата мин эһээм эбэ. Эһээм лесхозка үлэлээбитэ. Онтон эбээм детсадка воспитателынан үлэлээбитэ. Маамам эмиэ воспитателынан үлэлиир. Билигин Хеветле диэн бөһүөлэккэ Миннет районугар олорор. Үлэлии сылдьар. Үлэлии сылдьар аһаам. Онтон паапам Миннегэ үлэлээбитэ. Батуобинскай геологоразведческай экспедицияҕа шоферынан үлэлээбитэ. Онтон кини эрдэ суох буолбута. Оттон бииргэ төрөөбүттэрбит биһиги үһүөбүт. Мин хаам улаханнарабын уонна икки балтылардаахпын. Бары кыргыттар. Бары кыргыттар. Бары икки биир сылынан кыраларбыт. Погодкаларбыт буоларбыт. Туолан дьарыктаналлар диибиттэр. Балтыларым бастакы балтым Настя диэн кини билигин салоҥҥа үлэлии сылдьар куоракка үөрэҕин бүтэрбитэ уже онно салоҥҥа билигин лэшмейкерынан үлэлии сылдьар. Оттон кыракый балтым иккис үөрэҕин ылына сылдьар ЕГСХ үөрэнэр. Дьиэ кэлбиттэр кэлбиттэр. Оһох. Оҕолор буллахтара дии. Сөп уонна булааны тии бурдук эмиэ үрдээх үчүгэйдик бурдук хайыахха кэпсэтиэххэ сөп. Холобура, ити дьиэ кэргэҥҥин үчүгэй баайытык билиһиннэрдин. Онтон бу биһиги Тааттабыт диэн эмиэ биир талааннаах үчүгэй баайы уолун Айсены ханна ханна билистин, хаһан билистин үөрэх студенын дьылы. 2012 сыллаахха мин оскуолабын бүтэрэн баран колледж культурага үөрэнэ киирбитим. Дьэ, кини онно баар этэ. Кини музыкаль... Э, мин эстрадный пенияҕа киирбитим үөрэнэ. Кини музыкальный звукооператорский мастерствоҕа үөрэнэ сылдьар этэ. Оттон онно уже билсибиппит. Онно Разве кэргэн таҕыстын? Ох, кэргэн тахсыбатаҕым. Аса өр баһыдьыбыппыт. Балтараа сыл курдук сылдьыбыппыт. Онтон уже үөрэхпитин бүтэриэхпит иннинэ беременна буолан баран ыал буолбуппут. Тааттаны сөбүлээтиҥ? Тааттаны сөбүлээн аһаа уже үс сылбын олордум манна. Кыһын кэлбиппит үс сыла буолла. Наһаа үчүгэй дойду. Оннук ээ, уонна дьоно сэргэтэ даҕаны туоһуохтар, куһаҕан буолуохтар дии. Аны буллаҕына холобура бурдук диэн. Эн бу чэ фотографиянан иһин билигин оттон иһин моднай буолла быһыылаах, элбэх киһи дьарыктанар дии. Ону эн холобура дьэ тугу кимнээҕи олох астынан буду санаан кэлэн түһэрэҕиний? Холобура айылҕа буоллун, дьоннор мөссүөннэрэ буоллун, ол эбэтэр ханнык эрэ дьиктини айылҕаҕа көрдөххүнэ оннук ордороҕун. Мин билигин хаҥардыы хаҕалаабыт буоламмын өссө маннык точно направлениены тала иликпин. Но в основном Уже эдэр ийэ буоламмын оҕолорбун түһэрэрбин сөбүлүүбүн. Оҕолор бастаан кинилэр үчүгэй баайдык живой эмоцияны биэрэллэр. Ол живой эмоциялары мин хабарбын сөбүлүүбүн. Онно улахан дьоннорго эмиэ баар. Онно лучший чахчы дьонноро портретная съемка диэн буолар. Пейзажныйдары пейзажныйдары өссө маннык Улаханнык ылсар иккин. Аха, ылсар икпин үчүгэйдик. Аны буланы ити туох дии ото бу биһиги оҕолорбут биһи дьолбут буоллаҕа дии. Ону булаана бу эн холобура хаартыскаҕа түһэрэҕин, аны була бэйэн уруһуйдьуккун, музыкальнай школаны тэһитэ билэрбэтэххин быһылаах дии. Гынан баран булаана художественнайга дьиктин дии. Музыкальнай школаҕа мин оскуолаҕа сылдьан сылдьыбатаҕым. Олох сылдьыбатаҕым. Ылбатахтара даҕаны миигин онно. Слуга суох диэбиттэрэ миигин. Оскуолаҕа даҕаны вокальнай ансамблга пробаны ааспатаҕым этэ. Олох слуга суох кыыскын диэн баран ылбатахтара. Зато оскуолаҕа сылдьан мин спортунан ырыктык дьарыктанар этим. Боксаҕа сылдьар этим. Онно охсааннан ытар этим. Онно пневматический автоматынан ытар этим. Уонна үҥкүүлүүр этим. Бөһүөлэкпэр туохха танцевальнай коллективка сылдьаммыт, биһиги Мирный районугар гастроллаан ааспыппыт. Скажем так, мин оскуолаҕа сылдьан олох ырыһыппатах этим. Больше үҥкүүһүт этим. Онно улаатан баран оскуоланы бүтэрэн баран мин режиссураҕа киириэхпин баарбытым этэ. Но хатаан тылыллыбакка хореография диэн киирээри гыммыппар ынырык үчүгэй оҕолору көрөн баран куттанаммын эстрадный пенияҕа тоойору биэрээспитим. Дьэ онно да хайыхха хайаан баран түргэн маатык экзаменнары үчүгэйдик ааспытым. Онно эстрадный пения киирбитим. Миигиннин тэҥҥэ биир подругам туттарсыбыта. Кини оскуолаҕа сылдьан наоборот ыллыыр этэ, ынырык ырыаһыт этэ. Но кини хореография киирбитэ. Местебитин атастаһа испиппит. Ото бу талаан мээнэ хантан даҕаны алгынтан кэлбэт сөп. Хаһааҥҥы эрэ өбүгэҕит тугугар биир ханнык эрэ сыдьаан баар буоллаҕа дии. Ону холобура эн билэргинэн ким баарый эн аймаххар? Ох. Ото холобура киэҥ-куон диапазоннаах куолас уонна нарын-намчы туохтар олох холобура киэҥ диапазоннаах күүстээх салгына хамсатар ырыаһыт буолан дии. Онтон наһаа намчы куоластаах бу хадара бу устар ууну сомоҕолуур бытаан хада үчүгэй ырыаһыттар эмиэ тустунаннар дии. Ону иһин биир оттон хадара оту кульпасвека эстраднай билигин сабыллыбыта сабыллыбыта аҕыйах сыл үлэлээн баран хайаабыта онно кырдьык оттон биһиги биллэн туран киэҥ туттар ырыаһыттарбыт вокалистарбыт эйиин үөрэтэхтэр дии эн хайдах куоласкын курдук бу эйиин уһуйааччы хайдах туруорбутунан билэн сайдар буолан дии ону тэбэ холобура үйэ тухарыллыын гынабан диапазона кыра киһи буолбут буолар дии аны ол биир маннык вопроска баһаалыста эппиэттээр Бу кыыс Элеонора, уол Эльдар кыыс улахан дии. Дьэ кэпсээ сонуҥҥун. Наһаа үчүгэй сонуннаах эбиккин дии. Ити кырачаан кыыс буоллана ханна тиийэн гран-при буоллугутуй, улахан ситиһиилэннигитий? Быйыл биһиги дьиэбитигэр олорбуппут да. Детсадка ыһырдыннарбатаҕым. Онтон ким Галина Ньургуставна эрийэн баран туохтаабыта, предлагайдаабыта бриллиантовые нотки кыттыаххыт дуо диэн оҕоҕун оҕоҕун да бэйэҥ буолаан дьарыктыаҥ этэ, мин эйиэхэ репертуар биэриэм этэ диэбитэ. Но иһин кыратык толкуйдаан бараммын дьэ кыттыахха сөп диэбитим. Кыыспын дьарыктаабытым, ону кыыһым хата бэйэтэ үчүгэйдик түргэнник ылынар буолан ааһа баран ыллаабыт диэбиккэ Мин түргэнник ылынар аһаа музыканы эгэ. Отун ити оҕо репертуар көрдүүр дьиҥинэн манан дьыала буолбатах буоллабыт да. Оҕо холобура ол сөбүлээбэт ырытыллаан баран кэнники кассаны сөп буолар дии төһө баҕарар. Онтон буланы дьэ ханнык ырыаны таллыгыт репертуаргытыгар? Биир репертуарбытыгар Тугутчаан диэн ырыаны талбыппыт. Ксенофонтов тыллара этэ. Ол ырыаннан биһиги бриллиантовые нотки кыттан бараммыт бастаан лауреат первой степени буоллубут диэн эҕэрдэлээбиттэрэ. Онно үөрбүппүт. Вау, бөҕөтө. Ох, лауреат. Бастакы ыйым буолуохпут дии санаабатаҕым тоҕо эрэ. Дэрэ элбэх баҕайы участник баар бу онно биһиги республика күнэ буолар. Онно чэ бастакы лауреат первой степени буоллубут диэн ааттаабыттарын үөрбүппүт, онно умнан кээспиппит. Оттон бриллиантовый нотки инстаграмҥа страницатыгар киирэн көрбүтүм. Онно гран-прилар гран-прилары эҕэрдэлиибит суруйбуттар этэ. Онно кыыһым аата баар Антоева Элеонора диэн. Өйдөөбөтүм. Биһи лауреаттар буола түбүттэ диэммит хобоннаатым туох организатордарга уонна ыйыталастым. Бу сыыһа быһыылаахчы. Биһиги лауреаттарбыт ээ, гран-прига кыайбатахпыт ээ диэбиттэр. Кыайбыккыт лауреаттар бастакы степеннэриттэн гран-прини биһиги талан ыллыбыт диэбиттэрэ дьон соһуйуу буолбута. Кыыспыт өйдөөбөтө даҕаны. Хоппотун. Кубогун тутан баран хорошо диэбитэ. Дьэ ити хорошо диир тылгыттан дьэ мин хабан ылабын үһү. Билигин холобура оҕо саҥатын хайдах эрэ нуучча саҥарарын нууччалыы саҕалыырын туох дии саныыгыный? Уонна бу оҕоҕо ютуб даҕаны бу туох төлөпүөнү хастарар туох эйиэхэ хайдаҕый? Сорохтор ытаабатын эрэ, кыҥкыйдаабатын эрэ диэн төлөпүөннэрин биэрэн кэбиһэллэр. Аа, ол түмүгэр буоллаҕына оҕо буккулла хаалар дии. Сахалыы даҕаны, нууччалыы да өйгөттөн хаалар. Оннук оҕолор бааллар ээ. Элбэхтик бэйэлэрэ курдук сахалыы тылын хатааҕан бакка дьанар буоллаҕына олох нууччалыы дьон суохтар. Сөп. Ону дьэ ийэ быһыытынан, эһиги ийэлээх аҕа быһыытынан дьэ хайдах бэрээдэктиигитий? Бибим сыра бөҕө булуохтара ини. Оттон бастаан туран туох диэхпин баҕарабын, мин Миннэй районугар Хиритэйи бөһүөлэккэ улаатан бараммын, ол русскоязычный бөһүөлэк. Мин кырабыттан олох детсадтан даже детсадтан нууччалыы хаҥарар этибит, но биһиги хахылыыны хаһан да умнубат этибит. Дьиэбитигэр бэйэбит хахылыы кэпсэтэр этибит, бэйэ-бэйэбит кытта балтыларым өссө хас үс-түөрт саастарыгар эрэ көһөн барбыттар хаҥардыы хаҥаран хаҕалаан но кинилэр иһин биир билигин хаҕылыты үчүгэйдик хаҥараллар өйдүүллэр үчүгэйдик кыыһым уонна эмиэ кыыспын уолбун эмиэ бастаан хаҕылыта хаҥаралыы үөрэппитим но бу ааспыт сылга мин бэйэм дойдубар баран кэлбиппит кыыспын уолбун кытта онно кыыһым төрүт нуучча буолан кэлбитэ ол нуучча буолан кэлбитэ ити оҕо сахалыы даҕаны нууччалыы даҕаны олох түргэнник ылыналлар дииллэр дии. Сөп уонна туох диэн ити эн холобура дьэ хаһаайка быһыытынан бууран тарбахтаах этэргэ дылы бу оҕуруо диэн үрдээх уустук дииллэр сөп дьарыктанар дьоннор. Онно эн төһө үөрэнниҥ уонна өссө туох өссө тугу сатыыгыный? Акулина Михайловна эмиэ эбитэ. Олоҕу ылсан иһэр мин мин барытын сатыыбын, мин сатыыбын диэн ол иһин булаана кини элбэҕи ситиһээччи. Бу бисеринэн мин декреппэр сылдьан иккис беременностьпар дьарыктанан хаалаабытым. Бу бастакы изделием, хаама бастакы ютубтан көрөн үөрэммитим этэ бастаан, кыра брошка оҥорбутум этэ. Онтон туох детсадка үлэлии сырыттахпына миэхэ онно коллегам баар этэ, Александра диэн, Васильева Александра. Ол кини миэхэ брошка хайдах оҥоһулларын көрдөрбүтэ, скажем так, она привила мне любовь к брошкам. Аттыбар, аттыбар киһи брошка оҥоро сылдьарын көрө-көрөбүн хайдах ылсан кээспитим. Наһанаммытым, дьэ ыһыаҕым кэлээр гынна, оҕобор төрө оҥоруохпун наада диэн бу бастаан оҥорбутум. Олох өр оҥорбутум. Тоннук. Аны буланы бу элбэтин иһэрибиккин дии. Олор бу биир набор барда. Бу эмиэ иккис биир набор маҕан барда. наборум баар этэ даҕаны ону балтыбар биэрбитим этэ. Бу бу үһүс наборум аһаа. Үһүс наборум барда. Оттон бу өссө файмранынан дьарыктанан хаалаабытым. Баата. Файмран диэн тугунан материалынан резинка курдук. Кырдьыктааны бу. Ититэн баран, ититэн баран форму придавать деген. Фоамиранынан мин ийэм дьарыктанар. Кини олус элбэхтик кыыспар заколка бөҕөтүн оҥорон ыыталыыр. Ол иһин онно эмиэ ымсыыраммын мин эмиэ хатым буолата диэммин оҥортоҕум. Бу эмиэ бастакы бастакы үлэм олох. Онтон дальше бу соторутааҕыта эрэ оҥорбутум этэ. Онтон Онтон туран кыһым туохха ютубка сумочки бэйэтэ көрбүтэ да. Ютубка. Аны мама я сумочки хочу диэбитэ. Оо, хаттан ылабын миэхэ сумочка? Ох, тохтуу түстэ. Ох, миэхэ сумочка элбэх наада диэбитэ. Олейм бу ветранан өр токуйдуу түспэккэ ветранан сумочка ортолообутум. Десакка улаштылар да барар. Онтон тажааты биһи өрүү бэриллэр боппуруоһу саамай сөбүлүүр астыыр аһын ханныгый? Олор дууһаҕын батын биэрэн, ыллыы-ыллыыгын, үөрэ-үөрэҕин ханнык аһа ордороҕун астыыргар? Ну, оннук конкретный ас суох, но бурдук астарын астыырбын сөбүлүүбүн. Туох бастаан мин кэргэммин кытта олорон хаалыырбар оннук асчыт буотах этим. Олох аһара асчыта асчыт киһи диэхпин баҕарбат этим бэйэбин. Аан дьэ астаатахпына хатанар хатаммат курдук этэ. Оттон бу хас сыллаахха 2016 сыллаахха мин Оконешникова диэн Наталья Оконешникова диэн страницатын инстаграмҥа булан ылбытым. Дьэ онно көрөммүн рецептэрэ ынырык өйдөбүллээх, ынырык доступный баайа продукталартан оҥоһуллар этэ. Мин дьэ кини рецептэрин көрө-көрөбүн барытын сатыыр буолбутум. Барыта билин. Сөп оннуттан бу биһиэхэ холобура биһи холобура бу сарыл үлэһиттэрин быһыытынан эйиэхэ наһаа махтанабыт сөп. Биирдэ даҕаны эй диэбиккэҕин, аккаастаммаккаҕын, үтүө кэлэҥҥин биһиги тэрээһин эппитин наһаа үчүгэй киэргэтэҕин, ону өссө даҕаны эн ырыаҕын өссө өссө истэ туруохпут буоллаа буолбат да. Сотору ыһыахтар улахан ыһыахтар аҕаланыахтара, сылыйыа, бырааһынньык элбиэ. Онон дьэ Наташаҕа өссө төгүл махтанан тураммын, оттон бу бүгүҥҥү истиҥ сэһэргэһии көрөччүлэригэр, сэҥээрээччилэригэр бука баһаалыста дьэ ырыата ыллаа эрэ. Ким сахам үҥкүүтэ ылларбамарабын. Үрүмэччи үрүҥ курдук ари дьэҥкир халлаан курдук көннөрүүлээх кымыс курдук көҥүл сана кымын курдук дьоллоох саха кыргыттара чором тутан таҕыстылар Ойуу дьарҕа тирэҥсэлэр, оһуор үктэн кирдилэр, Нуоҕайлаабай илиилэр, дьол эрэтин тистилэр, Үөрэ сөхпүт санаабар аластыла илгынар. Чумпулена Чумпулена долгуннууну, тундра үрүн кубатыны, алас хотун хатыныны атан эрэр ньургуһуну, нарын-нарын наскылларын, нарын-нарын баҕастары, кэрэ бэлиэ кэпсэн курдук Сэрэтилэх сэһэн курдук, кылбаччаҕан ирэ курдук, кырас таптал кыымын курдук, сахам нарын үҥкүүтэ, сахам сирин кэрэтэ. Дьэ, Наташа, олох махтал улахан бу биһиги истиҥ сэһэргэһиибитигэр кэлэн сүрдээх кэрэ ыалдьыт буолан биһиги биэриибитин киэргэппиккэр махтанабыт уонна Тапталлаах кэргэҥҥэ Айсеҥҥа икки наһаа үчүгэй оҕолоргор, бэйэҕэр олох дьолу, соргуну, доруобуйаны, главное доруобай буол, өрүү маннык кып-кырасыабай буол, наһаа үчүгэй буол, эптэ. Киһи эйигин көрдөөнө уулуссаҕа олох мин бэйэм наһаа үөрэбин, киһи сэргэх киһини көрдөөнө хайдах эрэ бэйэн эмиэ сэргэхсийэҕин диэһэ. Дьэ, Наташа, махтал уонна былаана өссө даҕаны туманы биэрэр биһиэннэрэ салҕанан бара туруохтара уонна баҕар эмиэ ханнык эрэ үрдээх үчүгэй ис хоһоонноох биэриигэ ыҥырыах буоларбыт. Махтал.